Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, ƀuôn sang anih tơjĕ, mơnit anai mơi hmâo bưp sui wăt, mơi bưp tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Hăng tơlơi yơh tơlơi biă wa ñu, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ ta ƀuh lu mơnuih dŏ rŭng răng lĕ dŏ đing kơ bruă kơ lŏn čar, dŏ rŭng kơ bruă ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀu hmâo tơlơi brơnôm ôh. Pă anih nao, pă anih dŏ hmâo tơlơi pơkah, thâo pơhil, thâo pơčut, yua tơlơi prăk Yuan ngă. Yua anŭn tơlơi anai mơnuih ta tơña mơ̆ng ƀuôn sang tơña ta kâo, kâo ka thâo lĕ klă lơi. Kơ bruă anai wa ñu. Tui ih thâo hiư̆m pă lĕ ih ƀuh, ih pơblang kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ră anai ñu tơña, pơ bruă Ama Čăm, ñu tơlơi đaŏ bruă hiư̆m pă lĕ. Tơlơi krŭ hă, ƀôdah bruă tơlơi đaŏ đôč sa. Ñu tơña hŏ. Pơ kơ ƀing gah ană čư̆ ñu lĕ. Sang kơ pô ană čư̆ anŭn lĕ. Hiư̆m pă bruă ñu, ñu tơlơi đaŏ bruă kơt ñu ngă. Ñu djru ƀuôn sang mơ̆. Ta tlâo, pơ bruă Y Duen. Hiư̆m pă bruă kơ ñu, ta ƀuh ta thâo laih ñu lĕ. Tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2013 ta ƀuh klă laih anŭn. Jing bruă kiăng kual hơjăn dêh. Anŭn ta ƀuh. Anŭn ñu tlâo črăn anai ñu tơña anŭn lĕ bruă ƀai. Lu ană ƀuôn sang ta biă mă. Anŭn ih tui ih ƀuh, ƀôdah ih thâo, anŭn ih pơblang kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Wa ñu kơ bruă hơdră anai. Snei ih tui si kâo ƀuh hŏ, tui si kâo thâo ñu bước đầu tiên ih, kâo pơblang sa, tal sa lĕ hŏ, jing ih ƀuh kơ Ama Čăm ih. Snăn drei ƀuh ñu pia sứ mệnh dŏ tơlơi đaŏ anai lĕ. Đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ. Ƀiădah tơlơi đaŏ lĕ, tơdah ih nao ih lam, ih dê lam jing ñu pia ih wĭt tơr krô kơ kra. Ih pŏk brei kra ƀơ̆ng. Yuan lĕ vạch áo xem lưng. Anŭn mơ̆ mâo hai ôh. Ih thâo, tơdah ih rem ră ih ƀuh yơh. Ya ngă Đảng Cộng sản Liên Xô ñu sụp đổ yơh mă, xã hội chủ nghĩa ñu dê yơh mă. Leh ñu lĕ jing, hlơi dŏ tổng bí thư ñu. Tal hli nuk anŭn Mikhail Gorbachev yơh. Anŭn. Mơ̆ng kơbiă ñu sụp đổ anŭn, jing lĕ kơbiă mơ̆ng Ba Lan. Kơbiă mơ̆ng tòa thánh dŏ Vatican. Jing dơ̆ng mơ̆ng phung đaŏ mdlưh kơnuk kơna Cộng sản Liên Xô. Ih ƀuh yơh anŭn, snăn anŭn. Ih rem ră kơ ih thâo yơh. Tơdah ih mâo rem, mâo thâo ôh, tơdah mblang ih lam lĕ, jing klĕ anai, jing dleh kơ Ama Čăm. Anŭn. Ya ngă thế giới arăng ƀơ̆ng. Anŭn. Ya ngă arăng iâu ñu arăng kơtŭng. Ya ngă arăng dưm kơ ñu chủ tịch ih thâo yơh. Arăng brei ñu mŭt nao tơ lŏn tăm gơ̆ čang. Ih lač tơlơi đaŏ ih ngiê, gih dih. Arăng mă, arăng lan ngôl, brei nao dơ̆ng sang Aê Diê ti lŏn tăm gơ̆ čang. Ti Gia Lai, ti Dak Lak. Anŭn, ih lač ih ngiê. Anŭn. Cộng sản ñu brei mă. Ñu mâo brei, ƀu ñu mâo brei ñu kĭ leh. Ƀu leh ăm dơ̆ng sang Aê Diê si jing. Ih thâo yơh tơnăn. Đó, ih lam tal sa anŭn. Tơlơi dưi tal sa. Ƀu ih lam mơ̆ djŏ kơđi čar. Si ngă arăng nao dơ̆ng sang Aê Diê. Mơ̆ djŏ kơđi čar, leh arăng dơ̆ng ñu bi djai, bi djai war lan ngôl, ñu bi rai. Si ngă, arăng lui lăng, arăng lui tha. Arăng lui tha. Ƀom mơ̆ srăng nao. Anŭn snăn lah. Sa anŭn hŏ. Anŭn, kâo ih lĕ tơlơi klah čun biă đôč. Leh mbloh jing ñu pia tôn giáo, jing chính trị mơ̆ djŏ. Kâo mâo mâo nao ih lam ôh. Tui si kâo ƀuh hŏ, snăn wa ñu. Sa, jing Đông Âu, ñu sụp đổ, jing lĕ chế độ dŏ Nga anŭn, Nga Xô anŭn, dŏ Nga Xô Viết. Ñu sụp đổ jing Ba Lan ngă ñu. Phung đaŏ ngă. Anŭn, ih lăng tơnăn snăn ih kơ. Ih thâo ih tơdah ih rem ră, mă rem ih mă thâo. Sĕ si lăng lịch sử kơ ta thâo ih. Ih rem ră, ih lăng tiểu sử, ih kơtui, ih thâo. Ih mă rem ră, ih mă thâo, djŏ kâo mưč anŭn. Ih jing lĕ, ih čang kâo mblang brei dơ̆m mă kŏ hlŏng ku mâo mâo luč mông. Ih lăng sĕ wăng kơ gă anŭn, dŏ ñu pia gao anŭn lah, gao mta kơ ƀơ̆ng hưt yơh. Gao sĕ mta, mta sĕ gao mbloh lĕ. Jing ih kơpal tĭt, ih brei kâo sah jing mta mă thâo sah ôh. Ih pô thâo. Anŭn jing tơlơi đaŏ wa Ama Čăm. Ƀơ tơlơi tal dua si ngă ih lač leh pô. Kar pul ană čư̆. Ih pul ană čư̆. Ih pul ană čư̆, ñu mâo sứ mệnh ñu mơ̆n. Ih kơsiêm anai. Ya ngă, Ratanakiri, Mondulkiri, Kratieh, Stung Treng. Anŭn, ih thâo yơh. Hlăm anŭn drei ƀuh pơ anai mâo digơ̆ anai. Hrơi anai dŏ ƀă anai dŏ kâo nao, tun ai iâu kâo nao phỏng vấn dŏ thŭn 2023 anŭn. Digơ̆ sa gŏ sang nao tơ Mi lah. Digơ̆ nao. Nao digơ̆ điêt điêt pă mă năm čô. Nao Mi mơ̆n. Jrai Kur. Kâo Jrai Kur lah, gơ̆ lah ča tơ, kâo nao pơ Mi. Mă rŏm gơ̆ ih. Nao pơ Mi, nao pơ New Zealand hă ñu dih. Mă thâo ôh, nao tŭ nao ih. Nao, mă lăm gơ̆. Mă lăm ih. Djŏ leh mă lăm wa ñu. Anŭn ih thâo yơh. Ƀơ drei lač mâo găl ôh lŏn Việt Nam, djŏ mơ̆n. Ka dưi mă mơ̆ huống chi nao mă lŏn Kur. Arăng mâo ba rem leh. Arăng mâo leh pă tỉnh. Tơdah leh ih ngiê pă tỉnh anŭn hrơi anai ƀuh yơh dua boh dêh krua ih thâo ñu năng. Ô tô dua boh leh anŭn Jrai ai dŏ mơ̆n Jrai drei. Mâo ƀuh sa čô Kur ôh. Anŭn yơh. Pă boh tỉnh anai, Ratanakiri, Mondulkiri, Stung Treng anai, Kratieh ñu mâo pă. Ti Lào dih ñu hmâo pă mơ̆n. Ih ƀuh yơh, sapăn boh ană arăng gŏp jing wĭl lŏn rai. Anŭn jing digơ̆ dŏ ngă, digơ̆ dŏ tui hŏng Sam Rainsy hŏng ană rit jing djŏ, hmâo bruă ih lăng. Laih ih mă wĭt tơ anŭn. Si ih ngă, ih ngă ti Việt Nam, tơ anŭn ih jing anŏ ih kơdơ̆ng, ih dŏ phŭn tơ anŭn. Ih kơbiă nao ti dăp ngư siăng ƀuh yơh ană. Ih ƀuh yơh. Djŏ ai mang ôh, arăng dăp lĕ arăng dih. Anŭn jing tal dua. Bi tal klâo drơi ƀuh snei. Sĕ si dŏ wa Duen anai. Duen. Jing, ñu yơh jing. Dah drơi ƀuh anŭn. Phŭn dŏ gru đưm đă dih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh dŏ anŭn ñu yôm yơh jih jang. Si kâo pia yôm lĕ ih lăng. Năng ih lăng dơ̆ng mơi pha mơñul ñu luč laih mơ̆ lŏ. Ƀiă dah pŭng tơm hrơi pơsăm anăn năm đơ̆ hơl kơ ih man mă hrĕ. Nă, dra wă, dra wăn, blĕ yơh. FULRO, FULRO Yuan laĭ, ăt FULRO mơ̆n. Dra mùng 3 tháng 2 ăt FULRO mơ̆n, hlak kơ ai kơk nă FULRO mơ̆n anŭn, ƀuh yơh nă. Dŏ, drơi ƀuh 11 tháng 6 anŭn, pŭng nah tơm đơ̆ hơl, nă, nă. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh jing ih thâo yơh, FULRO. Arăng brơi ñu thâo yơh brơi FULRO. Laih jih jang mă jih laih anŭn jih laih nge nge jih laih. Tlăk, dih ti čar Mi lĕ, ti anŏ Asheboro lĕ. Hơl, kơdŏ mă dih lĕ, Mi pô mơtam čar nă, ih thâo yơh. Anŭn ih thâo yơh dŏ ih Duen ngă ñu hmâo vấn đề, ñu hmâo bài ñu. Ñu hmâo bruă, ñu hmâo đảng, ñu hmâo ba rem ñu laih. Ñu hmâo chương trình ñu laih nă. Laih anŭn lĕ jing 20. 20 tháng 9. Anŭn yơh jing Mi laih anŭn khan FULRO. Jing kŏ mjing, phŭn kŏ mjing, kơdơ̆ng wĭt ksŭng plah cộng sản. Čang kơ drơi hmâo klei ih ngiê, čang kơ kơnuk kơna khŏl hơjăn ƀiădah ka dưi ôh nă. Hrơi anŭn jing hrơi mơtuh arăng čah klang nă, ih thâo yơh. Nă, jing yang ngă Mi arăng mơ̆ ăl ôh. Yang ngă arăng ủng hộ. Jing lĕ arăng thâo. Arăng chấp nhận, arăng cho phép, brơi thế giới mơgơi, brơi thế giới thâo, brơi Yuan ƀuh. Anŭn lah, anŭn ih laĭ mơ̆ hmâo ôh, ih laĭ mơ̆ tŭ ôh, dŏ hmai anai arăng ƀơ̆ng, dŏ hmai anŭn. Mơ̆ djŏ ôh. Jih jang ñu pia đa đảng. Đa đảng. Snăn dŏ lập quốc Hoa Kỳ. Ñu ih ƀeh ih ƀâo hla kơ mơtam. Ñu ih ƀeh ih ƀâo mơ̆ dŏ đảng phái ñu. Ƀiădah cuối cùng lĕ ñu mă lĕ jing sa. Hơdôm jih jang dŏ nhóm ih pul ñu anŭn arăng dưm ƀơi viện bảo tàng jih. Anŭn jih hmâo arăng yap. Ƀiădah arăng lŏ sa. Thủ đô sa mơ̆, snăn mơ̆ anai, ka jing bruă. Laih jing bruă. Ih pul wa mơčăm hĕ arăng ngôl. Arăng ƀơ̆ng ñu, ñu nă. Mơ̆ dah ih pul nă čư̆ hĕ, dŏ wa, dŏ sơrkơk hĕ. Jơ̆ng ngam ñu hĕ, ñu nă. Nă biă ñu, nă biă ñu, čô čĕ ñu nă. Tơdah arăng ƀơ̆ng, dŏ ih Duen ƀuôn Tap anŭn, ih Duen ƀuôn Tap, tơdah ih Duen djai hĕ. Pô mơkăn. Mơ̆ dah arăng ƀơ̆ng sang lông wan thâo, tơdah dream hĕ tơlĕ pô pô. Snăn lah. Anŭn sa đôč. Tơ ñu jih jang jing tơgŭ. Tơmô hŏ, nă snăn. Anŭn yơh jing djăp mta arăng hao. Jing ñu hmâo sứ mệnh ñu mơ̆n tê, ñu hmâo hơdră ñu mơ̆n tê. Wa mơčăm ñu hơdră ñu mơ̆n tê mơ̆. Ih čang mă dŏ đi čar, mă dŏ phao, ih năm dơ̆ng tơ lŏn tăp ih čang. Yuan biăng ih, Yuan tha. Bi dŏ anai lĕ ñu nă klei găm ñu dŏ kơnuk kơna cộng sản lĕ ih lăng ih. Dŏ anai chính trị lâu dài ñu lĕ djŏ mơ̆. Phung đaŏ mơtam ñu lĕ kơ gơ̆. Chính trị lâu dài, sĭ ih thâo chính trị lâu dài. Ñu dŏ ƀơi gŏ ih sai, gŏ jang. Truh mông sĕ ih lač anŭn. Năm phê ñu năm phê. Truh mông ñu huă sai, huă sai. Truh mông ñu nao ñu klăm er blăm ñu nao. Dah, ih thâo ih anŭn. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu, anŭn dŏ ih dah kơ, ƀơi dŏ kăp ih dŏ ƀuh, anŭn ih dah mblang nao ih lam, ñu pia anŭn soh jih. Mơ̆ mơ̆ tui dah arăng thâo, ñu pia wĕč a xâm lược anŭn ih mơ̆ anŭn kâo ih lĕ sƀuh sƀĭt. Snăn yơh, tui sơkơ ƀuh. Jing djăp ih pul, jing sa anŭn gơ̆. Ƀiădah ti mông arăng ruah, ñu ăt sa mơ̆ arăng mông hrơi arăng trŭn dih. Mông hrơi arăng trŭn sa hơmi anŭn. Lu ih pul, lu nhóm tê tê ñu chấp nhận jih, ñu ư jih mơtam yơh. Ƀiădah truh mông tŭ sĭt dŏ lập quốc Hoa Kỳ, năm 776, 1776. Lĕ yơh, ñu mă mă sa. Snăn lah. Snăn mơ̆n anai, jing mơ̆ng ñu yơh mơtrŭn. Snăn jih jang bruă anŭn tŭ hơi găm anai pul, jih jang dŭt ai ñu tŭ ư hơi, ƀiădah kơnăl tui jing sa, dŭt ai mơ̆ ruah, msĕ snăn tui sơkơ thâo snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa, ih nao ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui wa ñu pơblang đah klai ih. Abih bang bruă tơdah, bruă gơ̆t, anet prŏng ih pơdah, abih bang cộng sản ñu mjing jel, ană ƀuôn sang. Anŭn anai mơi dŏ anai anai, ƀuôn kơpĭ anai tah mơi dŏ mơi rup anai lĕ, mthưr kơ ană ƀuôn sang, năng mơi mthưr, mthưr mdah, năng mơi pơm mdah mdah ôh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi brơi ih tui sem lăng. Anăm pơkah pul anai, anăm ñik pul adih ôh. Jih jang bruă arăng tơmă bruă hơnai hơsa đôč. Hrơi mông gao, hrơi lăp, arăng mă, ôh, kơ pul ană čư̆ hă. Tơbiă, ñu khŏm nao. Ñu khŏm nao. Tơdah arăng lŏ, ôh, lĕ wa mơčăm lah. Wa mơčăm ñu khŏm nao. Ñu nao. Tơdah lĕ ôh Duen lah. Duen ñu khŏm nao. Tui anŭn. Hmâo tlâo kơ pul, tlâo ƀôt anai, anai, hơdră anai, ta ƀuh anai, jing tơlơi, jing tơlơi bruă. Pơ tơpul hăng tơlơi geh gal dơ̆ng, nhân quyền thế giới. Nhân quyền thế giới anai lĕ tổ chức nhân quyền anai lĕ gah ơi pơtuit. Dah arăng ôh, djơ̆ arăng ruah ñu, ñu nao. Ñu nao. Wa mơtŏt nao. Yua wa mŭt, wa mŭt nao. Mŭt nao. Či thŏng ngă arăng ruah. Arăng ruah. Anai, snăn anai. Yua anŭn yơh lĕ ƀôn sang ah, tŭ brơi ih čang rơmang, ih anăm đing ôh, hiư̆m pă, biă mơčăm ñu krŭ mơ̆ hă. Ană čư̆ ñu krŭ mơ̆ hă, ƀu djơ̆ ôh pih păng pơsĕ hă. Pơsĕ kơ mă bruă ană ƀôn sang dih, Dega sĕ lu čơ. Ƀu djơ̆ ôh ñu nao krŭ pơ Hà Nội dih, ƀu djơ̆ ôh ñu mă lŏn Trung Quốc, mă lŏn Campuchia, mă lŏn Kur, ƀu djơ̆ ôh. Pih păng ta hơpŭ lŏn đôč. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta anăm jŏk či lĕ, ta bruă kơ ta hlŏng ngă, ta hlŏng kơnang kơ bruă ta anŭn yơh. Anăm kơnang kơ Yuan, anăm kơnang kơ Mi, kơnang kơ ta ôh. Yua ră anai ayŏng adơi plơi pla dŏ djăp anih laih. Tơlơi čang rơmang tơmăng thŭn phang phrâo anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, arăng či pơkra. Kiăng bruă mơ̆ng thŭn 2026 anai. Anŭn brơi ih hăng kơmơi, brơi prăp met thâo kơnang đăm đing ôh kơ bruă ta ngă. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀôn sang anai hlŏm jih mông laih. Hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi pơdah đĭ, tơdah ƀing ih hmư̆ dua ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yit lê, ôh, ka ƀu tŭm nung ôh, ôh, ka ƀu djăp ôh, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih bình luận gŭ. Laih rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi ră tơlơi anai. Kơkuh bơni abih bang mơi wơ̆t ƀôn sang khăp ing.